Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me vaatame ühte AutoCAD 2017 platvormi uut omadust, milleks on siis PDF-faili import AutoCADi graafikaks. See omadus on saadaval nii AutoCAD LT-l kui ka siis teistel AutoCADi põhistel tarkvaradel, mis kannavad versiooni numbrit 2017. See töövahend ise on leitav riba pealt Insert ja seejärel PDF Import. Aga enne kui ma seda töövahendit kasutan, võib-olla veidi natuke taustainfot. Ehk siis PDF-faile võib genereerida väga erinevat moodi. Ja tihtipeale me ei saa seda kontrollida, sest me saame lihtsalt PDF-faili. Kuid AutoCAD 2017 platvormil me kindlasti sõltume sellest PDF-faili kvaliteedist, mis tõttu taustainfona tuleks kindlasti rääkida ka veidi PDF-faili loomisest endast. PDF-faili loomine on selles mõttes väga tuttavlik ilmselt paljudele. Ja seetõttu ma ka olen avanud ühe lihtsa joonise varasemas AutoCAD versioonis, milles ma olen genereerinud just nimelt erinevaid PDF-faile. PDF-faili saab luua näiteks AutoCADi PDF-printeriga, liikudes lihtsalt output-paanile ja seejärel on export ja PDF. Nüüd miks ma sellest räägin on just asjaolu, et PDF-faili saab luua väga erineva kvaliteedi. Ja alates AutoCAD platformist 2016 olid sellised lihtsad eelvalikud meil ka menüüs olemas ja saime valida High Quality või siis Smallest File. Ja nende suurimaks erinevuseks oli kindlasti ka asjaolu, et resolutsioon on siis erinev nende erinevate sätete juures. Ehk siis kui ma vaatan Smallest File ja vaatan Options, siis on siin maksimaalne vektorgraafika kvaliteet 400 punkti tollile. Lähen hetkel siin kanceliga välja. Ning teiselt pool, kui ma võtan võibolla High Quality Print ja vaatan Options, siis siin on see kui 2400 punkti tollile. Loomulikult seda on võimalik ka ise muuta. Ma olen genereerinud eelnevalt sellest samast lähtefailist siis kolm erinevat PDF-faili. Kuid lisaks on paljud ilmselt harjunud kasutama ka PDF-printerina mõnda vabavaralist printeri driverit. No näiteks Cute PDF või siis Free PDF. Ka need olen ma siia lisanud PDF-failidena. Ehk siis nende PDF-failide loomine on toimunud mõistagi plot käsu vahendusel ja valinud siis vastava printeri, näiteks Free PDF või siis Cute PDF. Ja ka nende juures me saame muuta ikka kvaliteeti. Kui vaikimisi võibolla on see 300 punkti tollile, siis on võimalik võtta ka siin Custom ja see number ära muuta või võtta Maximum. Seega see on oluline sõltuvalt kvaliteedi astmest, milles see PDF luuakse. Kui nüüd hakatakse sellest PDF-failist looma AutoCADi põhist graafikat, siis see täpsus sõltub sisuliselt väga palju sellest resolutsioonist või kvaliteedi astmest. Seega ma lähen siit dialoogist hetkel välja. Me kasutame lähtejoonisena lihtsalt korteri plaani ja see korteri plaan on mahutatud hetkel A4 paperi lehele, aga olulisem on vast hoopis see, et siin on siis skaala 1.75 ja see joonis ise on meil millimeetrites. Nii et lihtsalt taustainfoks jällegi. Nüüd ma liigun juba AutoCAD LT 2017 tarkvarasse. Püüan siis importida neid PDF-faile, mis ma olen varasemalt loonud. Olles siis siin paanil Insert ja valides PDF Import, mulle võimaldatakse, kas ma soovin olemasolevat PDF XREF-i konverteerida või siis soovin seda valida failist. No kuna hetkel on mul siin tühi joonis, siis mõistagi failist, nii et ma vajutan lihtsalt Enter. Ja seejärel juba navigeerin asukohta, kus siis see PDF-fail asub, mida ma soovin sisse tuua. Ja ma alustan sellest, et ma võtan ühe PDF-failidest, mis on siis tehtud AutoCADi enda PDF-printeriga ja Smallest File sättena. Klikin OK. Nüüd järgnevalt kuvatakse Import PDF dialog, kus siis on võimalik seadistada erinevaid parameet, mis mõjutavad mõistagi ka seda konverteerimist ennast. No võibolla mõned olulisemad parameetrid on see, et kuidas see konverteeritud info meil kihtidel ära jaotatakse. Jällegi me sõltume siin PDF-printerist, et AutoCADi PDF-printer on aastaid võimaldanud juba ka PDF-i lisada kihte. Seega ma eelistan kasutada siin Use PDF Layers, aga ma võin panna ka nad siis näiteks omaette kihile Current Layer. Mul on võimalik määratleda, kas ma soovin konverteerida siis tekste, juhul kui need on true type teksti kujul PDF-is, ehk siis tekst ei ole mitte joon graafika, aga ongi tekst, nii et mugavam muuta. Ja võibolla veel ühe olulisema nüantsina, et mul on võimalik määrata siis ka, kas sellised lühikesed jooneelementid liidetakse kokku, kui nad on siis teatud vea piirides. Seda kindlasti tasub ka valida, kas või seetõttu, et meie graafiliste objektide arv väheneb siis päris palju. Paneme tähele ka seda, et meil siin all nurgas on PDF scale 1:1, aga hetkel ma kasutangi siin skaalat 1, ehkki võiksin siia trükkida juba 75, sellepärast, et ma tean, et minu PDF-fail on loodud 1.75. Klikin OK. Ja saan seejärel määrata asukoha, kuhu kohta see konverteerimine siis paigutada. Teen lihtsalt vasaku kliki. See joonis suurendatakse ja juba on ta ka konverteeritud. Ehk siis mul on võimalik siin hiirega klikkida erinevatel elementidel, kuid see ei ole hetkel
õiges skaalas. Õige skaala on meil 75 korda suurem, seega ma kasutan scale käsku, seda oleks võinud teha ka kohe. Valin kõik objektid, panen enter, seal vasakus nurka näiteks ütlen, et skaala faktor on 75. Ja teen nüüd zoom extend. Ja nüüd juba võiksin vaadata siis mõnda referentsmõõtu, kui ma suurendan näiteks sellele siia seinale, siis ma näen seda, ütleme, täpsus siis. Ja, ja võibolla ma ei mõõda hetkel siis mitte mõõtketi järgi, aga just seina paksust. Kasutan distance käsku ja valin siit ühe punkti teise punkti. Ma näen, et see pikkus on 90,5, samas kui originaalis on ta siis olnud 92. Nii et viga on 1,5 mm hetkel. Me peame loomulikult aru saama, et sedasi konverteerides me ei püüagi saada tööjooniseid, aga meil on siiski võimalik seda täpsust parandada, kui meil on erineva kvaliteediga PDF-id või siis laseme just nimelt parema kvaliteediga PDF-i meile saata, kuid muu variant ei ole võimalik. Kuid tüüpiline on ikkagi olukord, kus see PDF on fikseeritud kvaliteediga, sest kui me juba saame paluda saata erineva kvaliteediga PDF-i, siis ilmselt ka juba on võimalik lasta saata originaaljoonis. Nii et originaaljoonis, näiteks DVG on alati ikkagi parem. Aga ma võtan siia kõrvale veel ühe PDF import käsuga, olgu selleks siis näiteks high quality print. Klikin open, võin nüüd panna siia kohe skaalaga 75, ülenud seadad jäävad paika, klikin seejärel OK ja paigutan selle näiteks selle eelmise kõrvale. See mõõdud peaks olema siis praegu korrektselt kõik ja kui ma siin nüüd suurendan ja jällegi mõõdan seda sama seina, siis ma näen, et ka mõõtkett on juba veidi täpsem, sest PDF on parema kvaliteediga ja näen, et selle suurus on nüüd 92,07, nii et seega ütleme ligikaudu 0,1 mm on see täpsus siin. Aga me sõltume kindlasti sellest, et mis on siis jooniste skaala kui selline. Ja võiksin võtta veel siia kõrvale näiteks ühe PDF-i, et mis on siis maksimaalse resolutsiooniga. Ja panen jälle siia 75, okei, okay, ja panen siia kõrvale. Ja võibolla mõõdan jälle seda, et siin nüüd selle eelmise variandiga vahe seisneb selles, et tegelikult resolutsioon on kaks korda küll suurem, aga me näeme, et see mingit efekt sellises skaalas joonis juures ei anna, nii et endiselt see täpsus on suurem. Ja me võime nagu väita, et sellist, ütleme, hoonejooniste juures ilmselt piisab meil PDF-ist, mis on siis tehtud high quality sättes. Aga loomulikult ka nende failide suurused on erinevad, et siin on väga väikesed joonised, kuigi me võime kasutada ka siin on ja suurusjärku, et on kaks korda suurem. Nüüd lisaks sellele sai mainida ka, et kui PDF-importi me kasutame, siis millistele kihtidele see info paigutatakse. Mul on hetkel siin siis kolm PDF-importitud ja kui ma vaatan enda kihtide nimekirja, siis ma näen, et mul on olemas siin siis PDF-failist leitud kihtide nimed. Aga lisaks sellele ta kasutab ka automaatselt eesliidet, siis PDF-faili eesliidet, selleks, et ikkagi oleksid nad eristatavad, millise PDF-i kihist me räägime. Eeldatakse lihtsalt seda, et me soovime neid hoida erinevatel kihtidel, erineva PDF-joonise kihte, isegi kui nad on sama nimetusega. Aga võtame siia kõrvale näite ka teistest PDF-printeritest saadud failid. Võtan uuesti PDF-import ja failist ja võtan näiteks siin nüüd Cute PDF, võtan kõige kõrgem resolutsiooniga 4800 ja klikin seejärel Open. Nüüd siin üheks oluliseks erinevuseks on kindlasti asjaolu, et me näeme, et PDF scale on siin 25,4 vaikimisi. Eelnevates dialoogides oli see meil üks ühele. Seega ma pean arvestama ka selle skaalaga, et saada siis enda joonis õigesse mõõtu. Ma võin panna ära siia juba selle 75, aga võin teha ka nii, et kasutan näiteks siis kalkulaatorit 75 ja korrutan seda 25,4-ga, saan et 1905. Seega kogu skaala on siin 1905. Jällegi need sätted jäävad samaks, ma jätan ka siin alles, et use PDF layers ja panen seejärel OK. Näitan ära asukoha, selles mõttes joonis ise on täpselt perfektselt sama suur, nagu ka eelnevad PDF-ist saadud. Ja maksimaalse kvaliteediga Cute PDF-ist, kui ma siin nüüd hetkel mõõdan seda, siis ma näen, et see tulemus on sama, siis 92,07. Küll aga üheks erinevuseks kindlasti on see, et kui ma nüüd siin klikin näiteks nendel erinevatel joontel, siis nad kuuluvad kõik sisuliselt ühele samale kihile, geometri kihile, et siin ei tunta ära või siis ütleme nendes PDF-failides ei ole kihte salvestatud. Ja seda tegelikult on näha ka failis endas, et kui ma vaatan siin mõnda AutoCAD PDF-printerist võetud PDF-faili, näiteks high quality, topelt lõp sellel, siis ma näen, et siin on olemas mul kihtide nimetused. Ja need kihid siis kantakse üle ka AutoCAD-i joonisesse konverteerimisel. Samas, kui ma vaatan aga Cute PDF-i, siis siin tegelikult neid kihte meil ei ole, kihi info puudu. Siis tõttu seda ka AutoCAD ei oska siis lahti teisendada. Ja see on üks erinevus kindlasti, kui me kasutame PDF-i printimist, et kas me saame PDF-i salvestada ka kihte või mitte. Selliselt on võimalik PDF-e importida AutoCAD
AutoCAD Ionisesse töövahendiga PDF-import, mis on siis saadaval alates AutoCAD versioonidest 2017.